Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Silim Ingti arong pen Hemare Timung arong lapen Hidipi Hidiso kachelengji aphan dolong kahenodak ajok rat atum kesung kachetong nang. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency Rongmongve arlo Silim Ingti arong pen Hemare Timung arong lapen Hidipi Hidiso kachelengji aphan dolong kaheno parpik ajok lo kecharli a-osomar atum ta lang kethe lote lo kecharli ahem along dunlongle lapen hithi kulat le damji sita damlongle si kesung kachetong nanglo. Lasi prapjin pen nelitum aphan dolong nangselam pinangji pu hadak arat atum pen choningri pon. Labangso adolong kaheno ke kedamtang aningkan arnisi lang kethe amat lang pondet. Lapen MLA Dorsing Ronghang sitame vang pen ladak arat aphan chiklo jonthom aphi lote dolong nangpivekpo pu MLA Dorsing Ronghang ahin pen rat aphan lamchak chechak tekanglo. Bonta nonke ningkan isi an kepleng thulo. Sita dak arat aphan lamchak chepaplengple. Labangso alamchak ke lamdak poma pusi hadak arat atum pen karju pedopon. Lapen MLA Dorsing Ronghang rat aphan nangchongthui nangne, rat si nangkangvai lasi dolong jongsi nangpipe pulo tangte non kevangji ke vote nangpi thekthelo lapen ke vote epak ta nangpipe pusi hadak arat atum pen than pachinipon. Lapen haladak arat atum pen chingvai ponsi edon pen 500 an atangka chirung ponlo. Bonta labangso atangka kachirung pu arjudun long pen khamkhedunlo, nangtum tangka chirung nangnelo pu amat tangka chevoi thudetlo. Non haladak arat atum ke non puan ta dolong abang ke longledetlo. BJP along keklemdun a-leader atum an sitame dam pen netum nangklem pipo pusi chingvai damlo. Bonta non puan ta nangpipe pusi hadak arat atum pen than pachinipon. MLA Dorsing Ronghang sitame ingchin adolong pi thekthe lapen dak BJP along keklem asongjapo asongjapi atum ta klem pipe amat hadak arat atum ke ri ta anta phophe, hem anta phophe asonsi dokoklo. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Tengenta keparlo Rongmongve along nelitum Silim Ingti lapen Hemari Singnar ladak laso angbong Deopani alangroi along ningkan isi soselo labangso dolong kepon sitame rat chari asong atum akethe keding atum sita ladak vangpo nanglang chotchotpo, alanglitum kebonaiji aphan thang alam ave. Sita rat aphan kethan tekangji ke alanglitum abang ke kaike ma sita nangbonai pu pusi aning pathekpon. Sita non akesung apor abang ke non puta laso barikha nanglelo, choneng barikha pen non barikha ano nangle. Sita non puta laso adolong kebonaiji aphan ladak nangchesik abang avepinlang. Tan nelitum abang ke ning oipiklo, ning hongdutpiklo, athe vote atemlo pulote, election atemlo pulote nelitum aphan abang ke ason ason nangpadok pen nelitum aphan lason nangpipo, halason nangpipo pupo, nelitum abang ke ko-an ne ning arong pen alanglitum aphan pehaidunpo. Pehaidet pen aphi lote rat aphan nelitum aphan nangtengne pup ke nelitum ke ning oipik. Lasi non kevangji pen ke nelitum ke lapu pulote ladak pen ke vote epak kelong ponpe pusi nelitum abang ke rong asor pen an sitame nelitum ke anuttin sitame aning chibithiplo. To lalo, nelitum isi matha damlote ning hondukpik asonlo, athe nelitum non amar kesung athepi alam ke lahenlo. Labangso alang along dolong kavedet pen ajok chedamtang aningkan pen penang aningkan an abarikha nangle pen ajoksi nelitum penang an ning honduk dolo, athe kecharli osomar atum aphan lapen keso ke-un-e kachelang atum aphan nelitum kachepon mate laso alang kachepakap abang sungpik. Lasi aro isi nelitum abang matha bomlo, rong isi pen poisa chirung chirungsi bangso dolong chesalampo pusi nelitum poisa sitame penang an chirunglo. Athe pu arong ta penang an dolang, rong 11 an dolang, Hidipi, Hidiso, Hanse arong lapen Rongkimi pu laso arong an ta dolang. Lasi nelitum penang an poisa sitame chepangrumlo lapen aphi labangso poisa chepangrumdet pen rong atum kabonaiji pu alamthe. Edon along 500. Oh, labangso poisa kachirung, edon pen 500 chirungdet pen kabonaiji pu alamthe leaders atum along klanglo. Amatsi labangso leaders atum abang nelitum aphan pulo, rong kachirung apoisa pen bang bonai nangnelo, nelitum nangbonaipo pusi nelitum aphan nangchaklo. Amat labangso alam chak jumesen amatsi nelitum kachirung apoisa an sitame chevoi thulap apo ajatlo. Lasi non abang ke sorkar pen ta nelitum aphan nangbonai pipe, lapen rong kechari songjapo songjapi atum sitame nelitum aphan khobor birta chala sitame nang-en thuthe. Lasi nelitum kachiningri lapen ning kipung chepaklang dam athe ke lahenlo. Mo pen nelitum kaningje ason dak thaksi election nanglepo dokdok, vote apor lote nelitum aphan penang an alam pen nangpadoksi nelitum ahem nanghumrisi vangvang. Lasi nelitum akesung ahut sitame lason dak thakle nelitum aphan nangpadok pen nelitum aphan kesung keboi apot nangrap lapen nanglang ponte nelitum ahin pen ning arongji. Lasi nelitum kachiningri mate kepaklang pon alam lahenlo. Solar project aputhak rong throksi arat atum pen pherangke amei kephapon. Lakhang Korai si Borjan constituency keparlo Langki-ik ahavar sorkari gaonbura Ajoy Tisso keparlo rong throksi arong lasonsi Bonglong Terang, Miji Kro, Men Tisso, Sam Teron, Sai Rongpi, Langroiso lapen Kania Hanse arong arat atum Aru niphai 29 arni adap porphai 10 apor malom pherangke amei ingniponlo. Bangso pherangke amei kangnipon ahut sorkari gaonbura Ajoy Tisso ahin pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang Aru niphai 24 arni mei along kethanpon atengsi pini rong throksi arat chingrumpet pen chingvaiponlo lapen rat atum aning kehang ateng pen pulote phisar phusar ahut pen sai kachoklembom alongle pinak apotsi nelitum ahin pen ke bangso solar project atum aphan pekpon thekthelo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso along nanglangdun pame pen nangpajokpon nangji pusi ningjepon. Puthot bangso ahavar along pen kethek kere muchot akehai Bikram Bey ahin pen tame lam chedondun pen jongsi bangso a-solar project songponji pulo tangte border area mate Nahor Langso ansi parloponchot nangji kali pulote along kaprek adim terekponvek nangji, netum rong throksi arat alongle abangke nangparlo pipon longle pusi ningjepon. Nelitum ladak Men Tisso area along solar project keparlopon pu alam nelitum arjiding tui pen angkrak angkrak an khobor chelonglo, sitame ahokpet akhobor abangke abirta abangke longpon labangke kedamtang tarik 24 arni ilitum kachinghon-ai CEM Tuliram Ronghang nelitum council along nelitum SGB atum aphan an nanghangsi nangpinkhatlo. Halaso nangpinkhat abangke lason henlo je nanglitum la solar project keparlo SGB atum an methang methang arong along dam pen rat det pen mesen me-et pen keklembom thekji aphan abangke nanglitum methang methang arong chethan chimum nangji pu nangpinkhat ateng pen nelitum kedamtang apor ahut rong, neli rong, neli area keparlo Men Tisso, Bonglong Terang, Lokpo Killing, Kani Hanse, Sam Teron, Langbrik Rongpi, Langroiso, kadokave arong asar pen danglok arat atum aphan CEM nangpinkhat ateng pen neli chingvai linlo. Laso kachingvai ahut abangke nelitum abang un-an abangke ingsamjin pen kepachunji aphansi klempon nangji pu chingvailo. Voiphit sitame rat atum abang aning kehang abangke alanglitum phusar phisar pen kachirai alongle, labangso alongle abangke nelitum la Men Tisso area keparlo alongle an abangke council along kacharipon akehai Tuliram Ronghang pen danglok dak EM, MLA kadokave atum tame kanghon kangjinso pen nelitum Men Tisso ahavar alongle keparlopon anke kanghon kangjinso pen nangbi-pidi kangvek nangji pusi rat atum akaningje ateng, lasi laso along press meet phan nangji pu rat atum kaningje ateng pen nangli SGB hoi lapen nanglitum GB atum sitame laso along nangdodunvek nangji pu kachiningri ateng pensi pini kadokave Karbi Anglong angkang arat aphan sitame lapen itum council along CEM, EM kadokave kethe keding aphan sitame hadak labangso press meet along pensi kachiningrilo, kadokave akethe keding aphan sitame. Lasi non ako nelitum la GB ahin pen sitame kaningje dolang, alanglitum aphanta ako paningje aphansi po piponlo. Pherangke abutung dak itum Langki ahavar mate Men Tisso area SGB ahavar along nanghumri apot. Lahenlo athepi abangke itum lapu nelitum anat la solar project pu aphuthak along isi kemanghu dam ta do, nelitum la kopulo pudamji, thang chini amatsi nelitum kemanghu mangramlo, lasi la pu pen la SGB akehai ningje asong thaklo, CEM alanglitum meeting phalo pusi pu, sitame lasi chingvai noi chingsai noi pulo, lasi non pini abang kachingvai chingsailo, lasi rat atum abangke phisar phusar akai pen choklem chodam, achek inghin do, along along pirthe atik bagan do, ason ason bagan do pikpik. Halahai alongle along pusi. Diring Market Committee atum pen kerap kachohang. Lakhain 16 Duarbagori constituency keparlo Diring Market Committee atum pen EM Richard Tokbi along kerap kachohangpon. Lasonsi Diring Market along barpi barso ahem lapen kejun alang kasiksak thetan lang pusi pherangke atum along nangchethandun. Lapen kesang ahem sitame avelang. Lapen non puan tame kulat haihui sitame repairing avelang pusi nangchethandun. Lasi non amat akenangsot ke barpi barso ahem mesen kejun alang lapen kesang ahem nangpi nangpo mate nangpivek nangpo pusi Diring Market Committee atum EM Richard Tokbi aphan pherangke atum along nangchoningridun. Tangte Diring Market Committee atum pen kachoningripon alamthe le arjupon-ik sinang. Kaziranga pen Ruisan Ingti, Karbi Anglong News. To, pini nelitum aphan nangchopha alamthe nanglitum pitong pu-ik ne? Aphrangsi nelitum Diring Market Committee pen media atum aphan akiro pilo, ladak kevang apot, lasi nelitum pen kachiningri alam ke lahenlo. Nelitum Diring Market Shed along 2013 pen nelitum labangso market shed nangkimlo. Lasi labangso market shed kekim pen tame nelitum dokan chobi longlo, lapen mane prekjam prekjam akam nelitum toklem longlo. Tame labangso market shed along latrine room lapen bathroom avelang, labangso kave ajok nelitum penang an ta siksak dolo. Lasi Duarbagori constituency itum asar aphan chiningrilo nelitum market committee pen. Lasi nelitum nangkerapdunji aphansi chiningrilo. Kopipi asonsi kave-iklo hadak ho? Kave ke latrine room, lapen bathroom, lapen market shed tame komhek lang, kebiji atum dopik lang, lasi nelitum ako labang market shed kevanji aphansi chiningrilo. Nanglitum ke ladak kulat chobi atumlo de? Kalang. USUKA asong pen Niraj Priyam Gogoi aphan karchupon. United Students Union of Karbi Anglong ahin pen chepaterpi ponsi non het jong SEBA pen kepaklangpon ingdeng kep asatlang angthek Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angbong pen pining 2023 aningkan apharman ingdeng kep asatlang angthek along kemenei abangphu Niraj Priyam Gogoi aphan USUKA ahin pen Karbi apoho, horai, kolom lapen certificate pen karcho pedopon. Lasonsi United Students Union of Karbi Anglong asong pen non het jong HSLC 2023 asatlang along Karbi Anglong District along topper kelongdun abangphu Niraj Priyam Gogoi aphan USUKA tiripi amei pen karcho pedopon. Den Arong Mount Sinai School pen HSLC asatlang kachepa-undun abangphu Niraj Priyam Gogoi aphan Den Arong along kedo methang ahem along an palidamsi USUKA asong pen Karbi poho, horai, kolom lapen certificate pen karcho pedopon. Niraj Priyam Gogoi pen HSLC asatlang along mesen angthek kelongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevanpi thek apot kachoro padoponsi kevangjilang arni kaprek kaprek lo charli osomar atum ta kacharli ahin aning kirung dopo pu ning pathedamlo. Anparta kevangjilang arni Niraj Priyam Gogoi pen kecharli ahin aphrang anat kengkam kachejordun thekji aphan hirjume pi pajirponlo pusi USUKA tiripi amei mephu Bibison Teron pen kongchunbang Jintu Hazarika pen tangdakpon. সদ্য ঘোষিত হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত দেনগাঁও মন চিনাই স্কুলৰ ছাত্ৰ নিৰাজ প্ৰিয়ম গগৈয়ে তেখেতে ভাল ৰিজাল্ট অনাৰ কাৰণে আজি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙক গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিলে। আমি আশা কৰিছোঁ যে অনাগত দিনবোৰতো তেখেতৰ যিটো শৈক্ষিক জীৱন ভালে ভালে যাওক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। আৰু সেয়েহে আজি তেখেতৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গৌৰৱ কঢ়িয়াই অনাৰ কাৰণে আমি আজি উচুকা কেন্দ্ৰ সমিতি সদস্য দলে আজি তেখেতৰ বাসগৃহত আহি আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিবলৈ আমি আহিছোঁ।